Hello，大家好，我是 JB。今天我们想要挑战一个新的 recipe。那这个 recipe 呢，它的名字就叫做 Thai Red Chili Paste Chicken Thai Tray Bag。那我们看一下今天能不能够成功。Let's go！
好吃。